Jika kau ingin tahu orang yang tulus dan setia, buang hartamu, dan kau akan tahu jawabannya. Harta adalah sesuatu yang bisa datang dan pergi. Jika dia mencintai hiasan luar yang kau kenakan, dia akan pergi saat hiasan itu memudar. Tapi, jika dia mencintai jiwamu, dia akan tetap di sana meski dunia sedang memunggungimu. Kesetiaan bukan diuji saat meja makan penuh dengan hidangan, tapi saat hanya ada segelas air putih yang harus dibagi dua.